Einar, sigur Keflavík 21 stigi heimavelli í Þorlákshöfn í kvöld. Hvað skópur að sigur fyrir þína menn? Byrjum á að tala þetta 21 stig sem skilur það. Náttúrulega vitum að það þannig laga merkingulaust. Það var bara játn leikur fram í lokinn þegar þeir taka sensa og við vorum að ná að stoppa og skora úr vítum í restina. Það eitthvað sem gerist þetta í seinni hálfleik í fjóra leiklutunum? Já, við náttúrulega, þú veist, Örn Brán búinn að vera okkur mjög erfiður í vetur og Raggi og Gretar hafa átt í baslina, en það hann fljótur og tekur mennu út á velli og spilar hátt á vellinu með öðru sig í stórmaði heldur gengur að gerist. Við fórum á bakverð á bræðuna í fyrra hálfleik og við vorum ekki að ná að hreyfa svona liðsvarnarlega nægilega vel og Maggi vinur minn Trausta reyndist okkur óbúslega erfiður og náttúrulega bara hélt þeim svolítið gangandi í fyrra hálfleik. Setur hann einhver 16 stig held ég. En við fórum bara í að spila 1 á móti 1 í sérhálfum, settum Emil, Davíð, Gretar á Brán og mér fannst þeir allir gera vel. Mér fannst við ná að herða okkur líka frákastalega. Mér fannst við vera að spila góða vörn í fyrrhálfleik. Við vorum að missa lausa bolta, þeir refsuðu okkur óbúslega grimm. En bara liðsvörn náttúrulega umfram allt. Og svo Vance Michael Hall stórkostlegur leikmaður sem og rosalegur í þessu leik. Var náttúrulega stórkostlegur á krók í vikunni, þannig að ég vissi að hann kemur öflugur en þetta þvílíkur nagli. Hann nefnbrotar eftir samstöðu við Brán í byrjun seinni hálfleiks og það var bara áfram gakk og púla 40 kvikindi, þannig að auðvitað náttúrulega á hann rosalega stórt í þessu. En það er bara margir. Raggi Braga búinn að eiga erfitt, þú veist, kominn inn að bekk í síðustu 2 leikum. Frábær í dag, frábær í vörn og sókn sem dæmi. Og ég gæti talið upp svo marga. Þetta er bara liðsigur og það sem við viljum standa fyrir og ótrúlega gleðileg stund fyrir Þór og bæjarbúið Þorlákshöfn. Talandi það, nú er þetta í fyrsta skipti, þetta er náttúrulega ekki fyrsta skipti sem Þór fer í úrslit, þannig að þeir fóru í úrslitin í deildinni, en fyrsta skipti sem þeir fara í höllina í bikarúrslit. Hvað skoðum áhrif heldur þetta hafa fyrir lítið bæjarfélag eins og Já, það var gríðarlega, þú veist, finnum það bara stöðningnum hérna í dag sem bara geggjaður og ég var hérna sem áhorfandi 2012 þegar þeir spiluðu Grindavík og það var líka geggjað. Ég held að Þórsararnir muni taka þetta upp á annað level. Þeir náttúrulega spila á móti gríðarlega sterku liði og þurfum að eiga stjörn í dag en þetta er bara risa áfangi og mikið reynsla fyrir yngstar ostir í deildinni. Vel orðið komist að fyrir að eiga stjörn í dag? Já, það er bara það er bara þannig, en ég meina, þú veist, það verður bara verðugt og ég er bara vel að játa það. Ég er ekkert fann að leiða hugan að hvorki anstæðingnum eða því verkefni. Nú þurfum við að takast á erfitt verkefni að koma okkur niður á jörðina. Við erum að fara að mæta FSU hérna í deild á 15 í gríðarlega mikilvægur leik og þetta er bara, þú veist, þetta er bara partí 1-2 viku, það sem er bara játn í játn og ekki gefið og ef að menn eru með hausinn í lagi og ég tala um gemmu að fá svona stuðning, þá erum við helviti góður.